心动吗？上帝你卡卡玛尼，基菲卡耐心动吗？上帝你卡卡玛尼。Bisi Romeo o jagawa matayo kuntai kana. Ang bisi burung-burung noro kayo, sama nang kayo taglay kayo, ang boso war betul noro koti kosto na kayo. Ang ke ora da bisi burung-burung no kayo. Bomano te ye bom kono te bisi ro wan sugu mama na se kayo no kuntu ni bagit. Ang toro sini ma ko sini agini siti ni matai ni no wan sugu noro sini ma so te ko bisi noro na ko. No kung jotan se mana se kaita mana tamne bisi mana se kaita mana bisi successful nge hakyo. Ang moro tapu jora te je agin ti je kaiman man kamane ang rai no ko liza botaro. Bo daga ni kana. Ang kaito ang to jaga ni no kanga ni no te bono ang ba ni ko kamal gat ba ti ko ti sora wa